abantu amarandi thatha ama-dollars thatha ama-dollars yabo ngaba na-fix yasekenza yabona kusekenza bafethu yabo le mali abanye abantu eyi madona bayisebenzela so ufuna uyiphathe kahle imali asazi ukuthi kwangaphi siyenza kanje imali siyenza kanje le mali ya asazi ngoba asayibeka asazi ba mali sijonge boyika Kanye. asazi ukudala siyiphatha kanje maybe emabhankeni hayi asikwazi ukuyibala mntakwethu asiye uzogcwala apha emotweni landa lento ufike ndikunike unebhizinisi kodwa ufuna uyilanda le uphila ngokusebenza nzima thina siqashwanga Wole wakhulumana. yabo mali le hathi ayigcwele phansi hathi mali Ngiyathela ngayo. siyanethwa zemvula sisebenza sisiza abantu imali ayikhalelwa imali yenyembezi yabo kuyasetyenzwa ngabantu ababongayo ngoba bebona ukuthi basizakala bengeke ibekho le mali yokuthiwa hayi akudlalwa ngabantu yabo khupha le ngqondo yakho egcola amanzi ukuthi umuthi awuthembi umuthi owazi umuthi nowunikiwe usebenzise yabona-ke thina usenzelani umuthi-ke lo lo wasibhizi hayi sibonge kathi bye